Han transcurrido muchos inviernos desde entonces. Ya nadie canta un nombre. En los andenes murieron las aves que no supimos atrapar. Demasiada prisa por llegar a ninguna posada. No, no era para nosotros aquella casa desmayada en la colina. El tiempo se echó al bolsillo todas las sonrisas. Solo una lágrima permanece retratándonos. Y hoy, después de tantos árboles desnudos, nuestras miradas se unen. Ya sabes que he perdido un amanecer herido de esperanza. Y el muchacho que buscaba refugio en sus distantes orígenes ya murió, enfermo de luna y cantar. En su corazón, ya lo sabes, se entrecruzaban penumbras. En lejanías creadas por míseros desniveles se esfumaron ideales. Junto con las cartas que nunca llegaron, hasta los relámpagos agonizaron en la oscuridad. Tú también dejaste abandonada esa imagen de alucinante aroma. Soñabas escalar, acariciar cumbres, ser cortejada por un verde viento. Castillos de arena no fueron suficientes. La tempestad no sabe de ternura. No pude vislumbrar siluetas de vidrio danzantes en el bosque. Para no llorar ni ver la miseria de este espectro andante, pongo sobre mi pelo un engaño de sombra. Hace ya siglos que cruzamos la línea. Ilusiones dejaron de ser nuestras. Tarde vinimos a entender la débil estructura de la esperanza. Cómo se bifurca la estela de nuestros ardores y selvas encantadas. Ya no somos arbustos refugiantes, ausentes, desnudos, de anaranjadas amarras. Un niño transparente nos dice que aún debemos esperar.